Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi China in Pakistan radar ho India counter bolna dinga hi pikit e ti mu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, phat masa a jong chu het diu ahin, India in satellite launch ana bol gotna chu China in spy ship ho ahin koi tia chu mu ahin, hijeh a chu India in jong hiche satellite chu tuchan geiya hi a launch abol e ti hi kimu nailou ahin, launch abol lou dan u ahitan, ahinla hiche toh kilhona chu tua hi China hin India le akimvel ho a jong hi satellite jat chom chom, radar kiti hiche vai het diu ahin, radar ho hi mun jat chom chom a koi ding, tua jong hi Pakistan gamsunga mun ijat ham khat a hi koi ding ago e ti ho hi mu ahin, ahile hiche hin ipi itobang na atoh a, ahilouleh hiche China radar hi Pakistan gamsunga um a, Pakistan ho dinga hi ipi phatchomna anei a, ahilouleh Pakistan hon hiche permanently a amu diu ham, ahilouleh China hon ahin koi maimai ham ti ho jong hi ihet chet theina diuvin tuni a hin seiu hitin. Hiche va hi article gave leu hen, hiche va ana kiseina a chu Pakistan Chinese radar hi tua hi Indian counter bol theina dinga hi ahin pe e ti ahin. Hiche hi ihet thei diu khat chu radar kiti hi masanga satellite chungchang ho jong kana seitan, tuchan geiya hi India le China satellite langa kona space lang hi isei ahile chun lei le van tobang ahin, China hin kithopi hi henlang hile chun Pakistan hi imacha India a dinga hi imacha hilou ahin, minute 1 dan a jong hi India hin Pakistan map ho hi nomtah a print aboldoh thei ahi ti ahin, ti chu tulai chu gam khangtou ahitan, itiham khat a Pakistan gamsunga hi tank hung kitol ham, ahilouleh sepai ho galbol dinga hung kitol ham ahung hi ahile chun India in satellite na kona hoitah a amu thei ahin. Hijeh a chu China in tua hi Pakistan kithopi a, Pakistan jong hin China a hi nasatah thumna anei a, hiche va hi India in itobang pan alah uva, ahilouleh Pakistan gamsung hi iti focus abol ham ti ho jong hi imacha hetna neilou ahin, hijeh a chu China henga hi kithopina athum uvin, hiche va hi Pakistan area gamsunga hi Indian satellite hung lut ham, hung lut lou ham ti jong hi tua hi amahon ahet theilou ahin, hijeh a chu China ho henga hi radar ho hi ana thum u ahi ti ahin. Hiche va ihet thei diu khat chu hiche tobang hi satellite ahin, satellite na kona hi map vetna satellite jong hi ajahna jat chom chom um ahin, military in ajah jong aumin, commercial a kijang loi aumin, civil a kijang loi aumin, ahilou vaileh mun jat chom chom a kijang satellite hi um ahin, ahinla tua hi India hin Pakistan map hi 87% tobang hi nomtah a cover abol thei ahin, ajeh chu India le Pakistan chu border khat ahin, India in ama gam chunga hiche tobang satellite akoi a, hiche va kona avetna ahile chun Pakistan gam jong hi nomtah a avetlhah thei ahi ti ahin, hijeh a chu Pakistan gamsunga thil umdan ho hi India jong hin ahet soh kei ahin. Tua hi Pakistan hin hiche ho block theina ding non-kinetic kiti hiche ho jong hi pan alah jing thei ahin, Pakistan in India asuhboi theina lampi khat chu ahile chun cyber attack tilouva hi satellite langa hi imacha India akhoi theina ding lampi hi umlou ahin, non-kinetic kiti ho hi ihet theina diuva chu kinetic India hin hiche satellite ho bang hi itiham khat na gamdang ho satellite ho hi India chunga hung ahile India in nomtah a asuhkeh theina, apohkehsah thei, akaplhah theina anti-satellite anei ahin, hiche hi India in kum masa laiya jong chu satellite khat launch ana bol uva, hiche ho jong chu akaplhah ding dan ho jong ana bol uva, vannoi leiset ana vetsah a, India in hiche tobanga hi anti-satellite ho jong kanei uve tia hi ana vetsah jou ahitan, China jong hin anei ahin, hijongle Pakistan hin hitobang manchah ho hi aneipoi ti ahin. Ahile tu chunga China in Pakistan gamsunga akoi got radar ho chu amin ipi hija ahilouleh alim chu itobang ham ti gave leu hen, hichea hi Pakistan jong hin tua hi China a kona hiche tobang radar ho hiche alim ahin, hiche hi amin hi ahile SLC 18 radar kiti ahin, hiche hi Indian satellite track abol theina diu ti chu Indian satellite hin hoilai focus abol a, hoilai ho hi vetlhahna anei a, Indian satellite hi hoilai lai a hi um ham ti ho hi vetlhahna dinga hiche China henga hi thumna ana nei uva, China in jong hitia chu Pakistan gama mun phabep pi a hi koi dinga jong hi phatsahna ana nei tai ti ahin, ajeh chu hiche ahin koi ahile chun India a keu hilouva US a dinga jong hi ichan ham khat boina hung um thei ahin, India a sanga jong hi US ho boi jo dinga hi mu ahin, news jat chom chom a jong chu kisei ahin, ajeh chu US ho hin tua amaho hi super power ahi ban uva hi information hoitah a gam jouse mun tina information amu theinau hi satellite a kona hi thil umdan ho, hiche gama chu itobang thil um hitam ti ho hoitah a amahon hiche satellite mangcha a hi avetlhah jing thei u. Chule India in jong US toh hin hiche tobang information ho, itiham khat a India a dinga thil phalou hung kibol aum mai le information apehna dinga jong hi US toh sign ana bolsau ahitai. Hijeh a chu US in jong phat masa a jong chu video kana semna chu kana sei tan, India gamsunga hiche tobang hi tohgon aume tia hi amaho hin information India te hi ahin peh jiu ahin, hiche vannoi leiset a jong hi satellite hao pen le informative pen chu US ahi nalai in, hijeh a chu tu chunga China ten hiche tobang hi Pakistan gamsunga ahin koi uva, mun jat chom chom ho block ahin bol diuva ahile chun India sanga jong hi US ho a dinga hi thil hahsatna tampi hung um inte tia jong chu mu ahin, ahinla hiche China in Pakistan apeh pen hi permanent a apeh ding ham ti vang hi tuchan geiya hi mu ahi naipon, tu le tu a vang chu temporary ti le hen phat chomkhat a dinga China hin Pakistan gamsunga hiche tobang radar ho, satellite track kibolna ho hi ahin koi goi, ahin koi dinga hi phatsahna anei tauve ti ahin, ahinla China le Pakistan relation hi hetsau ahin, hoitah a kigom u ahin, hichea hi Pakistan in asei thema sum atampi ahile chun hichea hi China hon jong permanent a akoi diu jong hi tahsan um thim ahi ti jong chu ihet theina diuva gasei leu hen. Ahile mi tampin India in satellite ijat mong mong anei ham ti thudohna inei mai thei u ahin, hichea ihet thei diu khat chu India hin satellite 53 akinei in, hiche hi gahet thei dinga chu commercial a kijang ho simlou ahin, adang ho toh isim ahile chun India in jong hiche sanga tamjo anei ahin, hijongle tua hiche tobanga military lampang ahilouva ahile technology gamjat chom chom hitia focus na dinga, monitor kibol theina dinga kijang ho ISRO control na noiya um ho hi 53 ahi tia jong hi Supreme Court a chu report ahin bol dan dungjui ahin. Ahile vannoi leiset a ahao pen koi ham iti ahile US ahin, US hi gave leu chun 2944 anei uvin, amaho jong hin 3000 val lang anei u ahin, hijongle hiche cheng hi monitor, hiche tobanga security langa kijang, civil ahilouleh commercial a kijang ho tilouva chu amahon military lang panga ajah mong mong hi 2944 ahi ti ahin. Hichea hi X Space kiti, tua Elon Musk in satellite tampi launch abol ho jong khu kisim lou ahin. Anina a i gah ve leu chun China ahin. India le China te dinga vang chu China hi ichan ham khat a advance jo ahin, India in 53 bou ahin, ahinla China hin 499, 500 tina tobang ahitan, hitia chu tampi anei ahin, athumna a iga ve kit leu hen hiche vai Russia akoi uvin. Hitia chu Russia jong hin 100 le ti bep anei ahin, Russia sanga jong hi ichan ham khat a China hi advance jo ahi ti chu hiche vai imu thei u ahin. Aban le hiche satellite ho hi ipi pi a kijang ham ti ahile, hiche vai iga het theina diuvin neocha ga ve leu hen. Hiche international 2018 record ahin, record thah akimu lou jeh a chu hiche 2008 a hi kahin la ahin. Hiche va kona hi ga ve leu hen, 2018 lai a hi record dan dungjuia chu US in 830, aban le anina hi China 280 ahin, Russia hi 147 ahin, hitia chu hung um suh a India hi ivet na ahile chun 54 kiti ahin. India hin hiche alhomna hi UK sanga jong hi tua hi tamjo ahitan, ahinla hiche va hi India hi athumna langa apan theina lampi khat jong hi um ahin, hijongle COVID-19 jeh a hi kum ni sung hi ISRO hin imacha ana bol thei lou va, hitia chu ana kitang den a, India in satellite launch abol got ho jong hi ana kibol thei lou va, hitia chu ana kitang den ahi ti ahin. Ahile ajahna ho hi ga ve leu hen civil use a hi hiche va satellite ho jouse kigom khom a kiseina ahin, civil a hi 145 ajang uvin, mix a kijang hi 279 ahin, military use a hi 302 ahi ti ahin, aban le government in use abol hi, government in ajah hi ahile 385. Chule commercial a hi ga ve leu hen 846 ahin, commercial a hi kiha jah pen ahin, commercial ti chu tulai a eihon vanleng chena ding ho vel ahilou vai le mobile network ho vel a kijang ho, internet kijahna ho, hiche ho hi kiseina ahin, hiche va hi kiha jah pen ahi ti chu neokhat iga hetthem na diuva hiche va hi, hiche satellite kijah dan ho, satellite ho ipi a kijang a, itobang a kijang ham ti ho, hiche a rule dan deu chu neokhat iga sei thei u ahin. Ahile, tua hi China in Pakistan hiche tobang a hi ahin kithopi ahile chun, US chan gei a aboi thei ahile, India jong aboi kit na ahile chun, hiche va hi itobang panlahna thei um am ti ahile, US ho le Japan, Australia kigom khom a Quad member ati ho jong hin, Quad nation in jong amasa chu unveil na bol uva, satellite based maritime ti a hi monitoring, hiche va hi data share to bol ding ti ahin, data ho hi ki share to ding hoitah a hiche satellite ho a kona hi Quad in jong pan la ding ahi ti a hi ana sei ahi. Hijeh a chu US jong hin India hi ichan ham khat information hi ahin pe jing a, India in jong US a kona hi information ijat ham khat hi ala ahi ti ahin. Ajeh chu US hin mun tina sang ijat ham khat hiche ho se chu vannoi leiset chunglanga hi alensah a, hitia chu space a hi mun tin hi amahon focus abol uva, khenkhat hi lim kap ding loi, satellite na kona lim lah ding, map vet ding, ipi ipi um am ti ho, amahon ajat jat satellite ho hi anei uva ahin, hijeh a chu India jong hin tua hi ISRO jong ichan ham khat a hung develop ahitan, masanga chu ISRO jong khuti tah a ana develop lou, India hi khuti tah a informative be lou ahin, hijeh a chu US henga hi hoitah a thu nasei uva, nanghon nei vetpeh uvin lang, aban le information ho nei pe jiuvin tia chu US jong hin pha asah a, hitia chu sign ana bol uva information ho hi India jong hin US henga hi alah ji ahin, ahinla tua hi ichan ham khat Russia ho ahin, ahilouleh China ho ahin, ahung boi phat a hi India ho jong hin satellite kigom khoma launch bol ho chu ana hi theilou phat na chu India in jong ama hitia chu ki-eng bol a, ISRO in jong tua hi Russia pang talou ahilouleh NASA pang louva, hitia chu achangseh a satellite launch dan ho jong hi ana kijil uva, ichan ham khat PM Modi in jong ana sei dungjuia chu India in masonna ding lampi gamdang ho depend talou dinga, ama gama, akenga din theina ding ichan ham khat pan kila ding ahi tia ana sei ma banga chu ISRO in jong tua hi, gamdang ho panpina, pang behseh louva hi ama keuva, hita chu satellite ijat ham khat jong hi launch ana bol a success ahitan, khatvei a chu khat ase e ana bol khel uve tia jong chu ina sei tauvin, ahinla atamjo pi success ahitan, khutia ISRO jong ichan ham khat na hung develop ta ahile chun, 2050 kah a vang hi India in jong ichan ham khat country ijat ham khat hin lekhal inte tia jong hi mu ahin, alampi hoipen chu ahile tua hi Quad member ho hoitah a hichea project abol pen u hi hoitah a ahin boldoh uva ahile chun tua China in project ahin nei a, gamjat chom chom ho supply ahin bol ho hi hung kikham jou ding ahin, ahinla hichea Quad member in hoitah a pan ahin lah louva ahile chun China hon hitia gamdang dang ho ahin kithopi a, pan ahin lah a, gamdang ho panlahna a kona China in gam mun jat chom chom a radar ho ahin koi ahile chun China ho jong hi ichan ham khat a US ho sanga jong hi hung machal dinga hi mu ahi ti ahi. Hijeh a chu tua jong hi India in Pakistan gamsunga hi ipi ipi lhunga ahilouleh a map jong hi, second khat, second ni kah a jong hi a map hi print out lahdoh doh jing theina, satellite kinei ahi jeh a chu Pakistan jong hin tua hi China henga hi panpina athumin, hiche tobang ho satellite tracking bol theina ho hi ana kithum ahi ti ahin, tua jong hi China hin Pakistan hi apanpi in space center ho sempi dinga jong hi project ho anei jing uve ti ahin, ahinla hichea hi China in ichan geiya Pakistan toh kitho a hiche chungchanga hi pan ahin lah uva, ahilouva ahile Pakistan a dinga hi space station ho jong hi ahin sempi ding ham ti ho jong hi itiham khat a update imu jongle chu ho jong chu hin sei uhitin, tuletua vang hi Pakistan in China kithopina mangcha a chu China ho radar ho hi chomkhat a dinga man dinga hi thumna ho chu China in phatsahna ana neitai ti ho chu neokhat iga het theina diuva tuni Kuki channel a in sei theiu hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, itiham khat a hiche iseina chung uva isei lhinglel u aum jongle comment a chun in kidoh uvin lang, hiche dungjuia chu in sei kit diu ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.